kurutinsa mucha Kisi kogenda Kisumu. Asama gacho Agusi Plaza, ground floor, room number 6. Wigo, urusege runde nigorore angene bengi ya Family Bank, imeyumu cho Kisi. Na voku ba kirisi mgwetara stinamba chabo. Gusi Star Shop. Nedu kore gene, asoko gule bintu bikutumeka sige kege tambe. Asiri gulidense. Agerera. Asegati yaito, ntubwata bantu, bali nobolema. Nabantabwa, mbabwata magani yabo. Mbabwate byewa, mbasomete, nabuigo, mbatagitama baga, asemirimo, nakubwatisuwa, asubugima bwokera lituko. Inyura obolema igorobole, inyura kerema nkeliko sekwa, inyura ekerema ngechiche. Nakyoge kogera, asumurubulyo, bwobolema asubugima, Jared Wilberforce. Niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo. Turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali nobolema ayekwarorire bagotenga Tera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima imeyandizi TV. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Muchumulikiri bono shara girisa to chamono botuko engakene ko kwaligania SMS ya mangana magia yaro kumanyigati yari toberete ko kwaligania kurose mambia yarengen tambe ko kachinse chigabono chabono margoba litukeli gabono neli ya Jumamosi ngakende bono togo sangia munae salikia merongebere na isano naibere umutino yokane umwaka bwechiri bubere na merongebere nene na mange habere ka okolekana ayuana seri wango chiko kumanyi muchumulikiri ya ase margoba yabono iriwantu yaro sangia munae kumanyibuna habere ka watekane mono ekereto kumulikira aliya baliki baito babere bakuyamurikira abantu bale no bale mano nabo no nyeserikali ye kubata ko chibesa abangi babo nigo bagendrete ko chandika ane muno kurase county ya Nyamira batabwati bokonyi bonde bwensi okubora kwendagera gati yo buraro ngati mechando egendrete kubata kunana ko bali mabirata yo ane muno asensemeria ya serikali nabo abamenye kurase woderi ya basi boitangare nigo barokane ko munungali mono maiga yo tanyara chibasare aso ikobisi yo MMC bwe wodi yo ane muno konyarabuna Mbargo wa Chibasari onyamaiga chiaba chiko bwato kwa bene no governor we county ya Kisii Paul Simbaratin nengane gendrete koleto obututukanu anemonase wodi yo yabasibo itangare ekerekeri yabamenyi bachikuriga Chibasari Ronald Banyole Chondo Bwense asobisi yo MMC we wodi ngatialia tochia komulekera boigo nigorengali tukoli nekegima anemono gochia asomuradia dipona sanya litukolia raboniga ireira na babere koboyo monchirende Gakole nyangi ya sensemega ya nyakoe eramo no mwanchoye Elvin mwancho mulero boti uru otikoronya ora senchira inkirano ase emargoba yabona litukonele Jumamosi ekeumbukia mangana mwancho muligiria kakene ko kwalikanisa to chabona botuko twemanye asenchira yobo ikirano itangane kegima tatengo manyibuna na bogoto bwate goetera assembly mtandao semeli ya Facebook na bogoto na Bunandizi TV News the digital na baganse semeli ya YouTube na bogoto na Bunandizi TV News nyare konyaro yo monenda mange gotebe website yetu na www.ndizitv.net onyare konyara yo monenda mange bagonyira Bunandizi TV nigo yachoroko wa station gatie station biri bikurwa nrobo nyankongo asensemeli ya Kuza Awards monjobo gali ya KUZA Kuza Awards abokonyara gochora Ndizi TV bunigetsenikia onambe mabwanchete asomero bena boy gomo namangana magia amone bintu byonse ale mone mero byonse to koletera nyirabona ko chora Ndizi TV ko botse nambe yemo kali bwanse kima
nokonyara kulika SMS wase SMS inchirende aserieta kuza KUZA okulikereta kuza otumo chia seyemo isano nemo enoti eyemo kokora ndizi TV kobatse nikiyo nambe mu moncho muri gyrya nigo kulika ujumbe wase SMS aserieta kuza KUZA karo kwalikereta iri moncho muri gyrya igo tumo chia seyemo isano nemo enoti eyemo inyira bontoli wakanira kende gyonsi no nyane somoni ekero gotoma ujumbe yo ayo nansemeria yo bwito kolende tigankumanyibuna namange to kwaliganira to kubwatira nere gotira somuntu wemenyereryo igakoro kwa Lydia Mose karo kilipetunira mukira kone kichibi chamuli cyo wikira senchira ebwendra teke manyokira sensemende yesterday ngirana to sangena inkumanyibuna bereka watekeretera n'inchenkoro Vincent onyancha Saransa mono tumenya senchira yobo ikirani gotogo cyakane mono asoroboto were tukulia lero my god yo muradia dipo na sanya kone kibuna enkobwatani gwale amono mwancha Elvin umayego kolekana ase wodi ya nyakali tukulia lero nigo chiri bucha bantu bayikirana sense mejo na mono kanyago chengali tukeri abara likurubitseni awo igomba ikirana soma yigomo no jokolekana litukulia lero sokubwatani ukwaye kwenyange dipo na sanya na Elvin abo igabara likurwandize tibo igongati abarabikirana sense mejo engana yarokana ko bono mugo komuchengo nabo igo bwatanse asensemeyo kurwa bayiri nabo igo amo nabasani umurikito Job Maangi noyo masarwekira na sensemi nabo igo niga twalgen roboti rokubwatia Egetabu kyomuchakano ibere umustari oikomi na gatano na gatato egegotebanga Nyasaye akarurambuya mwanyabantu taba erebieka kulende akamoa omokonyi omobwenerete. I, Dipon Ugato Wasanya, my wedded husband, I solemnly, with this oath, nigo yaba omochengo omonene Chingaki umuraria ondizi TV Dipon Asanya abagakobwatanirwa enyangi no mwanchio ye Elvin Omuyega okoreka ansegeti meyega kianya koege gotoka imewode nyakoe ebunga kitu chache South county ya Kisii Nomoyega oikeranwa n'abageni ao bakorawa n'abaralikorwa Ndizi TV abairi abasani naboigo abamate babanchi aba bonsi babere. Haleluya! Ambia mwenzako siku ni leo. Omoyega oyunigo chaka ase etengo kurwa saba mura naboigo abasubati. Asabanchi ababonsi babagosoa asenchira bene na kuiriatirerwa na kogokerwa n'umuganda omunene w'abantu oikerana ase aya. Karibu sana. Omoyega obagokora wane kanisa asumurandia abagakwira libagalya bene kubarandelia nabo ikukubabwatania abanchi abwo that he honored a marriage festival with his presence and wrote there the beginning of his miracles. This marriage unto you, Lord. We pray, my Father, from this moment, your spirit and your power take over this couple. Chingaki Dipon na Elvin baba bakurwa eira uchigwanchana na komenya ase omorembe bakobwatya chira baba kolia litukolia lero. I will love her. I will love her. Comfort her. We cleave only unto him. So long as we both shall live. So long as we both shall live. So help me God.
So help me God. Twashangilie. Abarari baikirana ase omoyego yo mbabaganiria amaya. Yeah. To my sister Elvin and Deepon, I wish you all the best. To Deepon and Elvin, congratulations, but esabari mbono ya chakiri. I wish you all the best, Elvin. Sikomo gako, Deepon. Sikomo gino. Asante sana. Kwa nini ndomo tukurutura? Wacha tuacha kesho mapema. Msese niweke na sasa familia. Jere tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele. Na Ibrahim nili kwa Mungu atanze. Ya maisha mema na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Shukrani sana. Asante. Nawatakia kila la heri. Ndoa iko na mazuri na iko na mabaya, lakini mvumiliane kwa yote. Nashukuru. Ni Lontiri, Getembe TV, Deepon na Elvin, nawatakia mema. Namange abereka okoreka kati yabona litukolinene aze Deepon nasanya maga yo konyora umwanchoyo ojibono balire gochi akonyora abana chibarogo. Ase ensemo ya Bible na abamate na barabo babakoganiria amaya ase nyomo yabo na kurwa eira guchikogenderera kubasira nturero twagokire tore no mongena na abaminto bekenyoro na barabo bajire kuyo mogeni oyo Deepon asanya ngogete itukoria ara tarike 20 na isano na ibere ande aorokine na bamu abokurunse goje aorokirie gesambekia goje sa Bible kumuganiria maya sakogena nyuma aje maya twabaganiria maya nyasaba senia bamentere abaorokerekerekero kibakoboka kibagoso sae bamenye asobo gimabobo Kristo obogima bwabo chenu nabaiko Deepon oproviri omosokiri setani oimokiri Yesu itoigoro Rwandizi TV twabaganeirie esabaria engia yobwanchani ase enyomo yabo ginko reporter ya Ndizi TV kurwa segetike mega kyanya koe ime county ya Kisii Job Maangi Mibno Job Maangi asorobochi urasenchira yobo ikirano bale bagonze onyanche nyange yango kirisara kunyamatara batebe nyange yo maene yango kiritali mangana ubwansu womugusi ubwansu wenyange go tigana yibuno munchu muligereria tumulekere korwa se chinsemo chindo libona gendrete goto ikrane libona no nyasere kebegetense mo kona no wechibesa kwa bantu bare no bolema igo abantu abange bagendrete ko chandeka ho bara balema ko bwatekana bunani go chibesa liko iganyara ko ikrania amagani yabo asensemo ya majuri yatije gotoka bona se wodeli gesima ime county Nyamira ni gobono omungino yo mo agendrete ko chandeka kigima seri yetakemuma ose Beatrice Kemuma uyibona ko ikaraboni go bwato mo chando bo bolema oyo bereka ruwale taseka kemya tane tatom aso ikiraboni gabo konyi bonde bwensi ataranyora niko chinga kecha gendrete ko serikali ko neke munango so erika tiri kunyara ko musira buno tokumanyigo no muri kitokorose county ya Nyamira Paul Cup okara nimeyengeje iga y'umugaka James Nyangwara asekenyerekea kyamachuriri ati imeheye wadi ya gesima asitukumira na monenkeje bagendete gwetera uburoro bunene kuwatekana mo numuriro yibo wate ase kabono kimyaka gwetanie myaka 5 nebere nabache tole biya tukagenderera oboremi agaika gatika bira akachaka konyoro bokongu pakabuna ikirete igabona pakabuna kwamete Beatrice Kemuma niga ibore tubuya boigo akanyoma gocha senkeyiga asabete gagokora imirimo yahe asumuke bunenchire yamajogo kini abana baye kurinde niga nyoro bore mamusi abano una akwerera nasoka naona ringi buya bakorega siyane naringo muremi omokongusa narekoremenda girawo yacha yango pero naika 2012 ngansa koihuna nansa kinainoka ngansa koihuna mbube esa maruhana ya magoro kurwa magoro ngachanga nsa magoko ebiyara ingo chikubwate binto nyungo iwo betindi konyara ngana koibetereri ngwanda chinyagitari yamateyega niwe yatemere kumuhetana na sete nyagitari aho bunenchire ya moyo kwenyorera ubugwenya asabatumikire nibo yabo weikabono bahereirwe buna bakwerera chombe na bwate naoni bikiaelire emogondo nare kolema yonsi na kombo ibakabona ndoche ngasita yo igongereire samarita njenguru profile nyewe
yawa nincho moke ono yigirite yone bese bintu yakoni byatumika yikabikaya mungino no muntu urenge burukoli urenge utorigeli buna abana na twenzi family twamutegemera lakini yegaika tutarete ndabona twakole skuru gatora abana baga akabona achaka kurwara kana kurwara ngake onjuka na gitari nonye nabo nigo bakweranga nigo batemere ko ryobokonye kurwase cyabisitire kigo sekasigera abantu abwatoborema gusemba nyoro gusirwa kurende nigo mukyo botaribora matunda egento bakendrete wicanira kutwaika bagatotebe bintu kunyara kubeka umuntu yose ko register system baka mu kimomorenda mpaka gaiga ni ibero umucanda monene zingi umuntu kumuruzina nyomba kumubeka isiko igere kebarwa kumubwata igako iguchungwere nene morente gari mwani kumubeka na nyagitari kero kende igakwanga gusige gusinyege yakobeke barwa twajire kwaninga kya ko register nera sasa bare maf yazinyire lakini ibyonzi byatumire byabere gasiengo ntoranywa rundo gocha amurigeri amurejeste woni amateka nigo yahesokire na kuburi ndo bwenzi bwatongoyo bwanja kurwase serikali chonsi elia igoro namone serikali ya county na onde oraga nigo konya amateka ko bakonya elio wotoria umuriro yoiga ogendere ko bagakobo muzigo munene go cyasi amateka asibaganire ko gorerwanga nonya ne wheelchair yera konya ko rusumo roiro yoiga kuro nyumba go chesiko asenkera yobororo asawa Samaria onde bwenzi oratwara mawira ando oratwara enkoro y'uwanja abakondorera mawira angonye gakina ne kiro kera no kubuguri ndire goko bigasi ibesima bwate tubate MMCA yora tutinyamina ntubate kirivomba negizairo no mupunga na nonye no mugavana nyaribo no mu women lab Jerusha mumanyi kalete namanye toba konguga bangina mungina buno yorenso ko imukiwa sokiwa soigunyomba no andaka uriuraga niko gwaziriana no mungina itaka mwa krezi gusokanyora kendegeke kendi yonse nabo to appreciate na no mwa krezi mu kwani ura mugambi nabo to appreciate namba ya ire 0713 33 26 94 gakorokwa Beatrice Kemuma Nyangwara unara Marita Karenda Beatrice Kemuma Nyangwara ginko ripoti rigetasini kia wanjete kia Ndizi TV kurwase kinyore keiga kia boge taurio machuri ya time ya sublocation ya Nyamakoroto wadi ya gesimeme county ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp Okara Biamuno muliketo Polycarp Okara kurase county ya Nyamira na soroboche rwase nchira yoboye kirano ndokwegana bunenke yone chikonyara obokonyi gotigana yibono moncho muligeria amenye kurwase wadi ya basibo itangare ni gobono barokane ko moncho mugavana wa county ya Kese Paul Mbarate ana munasogo tabwato ko mu barumu yosaini wechi basari amuno icheke go chia sensemejo kolengana gati amenye kurensemeni go bateberu no waromo kemono no ronyara chibasari ya sensemejo maiga yo mugavana wa siri na go chakyo ko bwato go wechi cheke chia chigwodi ni gachinga kecho mega yo ikaso bisyo MMCA bwegodi bagotebuna nigo babete bakochecking kemono gekolengani wone chinsemo chinde asabaga ndiyo mugavana we county ya Kese Paul Mbarate konyara gwe soke na konyara go kwane nganejo nyingi kerete wodi konyara chicheke chinga sana gekolengani gwa amone chinsemo chinde omurikito juri kerubo na robochi rwa senchira yoboime Asomoro berio bokwena na chibasari imeye county ya Kisigo chase chiwodi wodi abo itangare constituency ya basi niga bamenyi benseme yo baikira sobonge asama tukabere abisi ya wodi korende mbaranyora konyora kendi gyonsi Nigo bona bamenyi bensemeyo bamusabira umugabana bwe county ya Kisi Omusikesi Mbarati kubairira chibasari echo gose wesoke na kubatebi ekikegendrete. Tulikuwa bajana siku yote sababu matangazo iliwekwa ya kwamba pasaris singekuja Pasipo Itangare ward siku ya Alhamisi. Wazazi walijumuika hapa jana mkia hapa saa 12 wakitarajia ya kwamba saa 2 gavana angefika alete pasaris. Cha kusangasha ni kwamba tumengojea tangu saa 2 hadi saa hii. Tunaambiwa mara ako Bomachoge, mara ako Bogirango, mara amefika Nyaribari anakuja, lakini hadi saa hii saa 11 tushaona kitu. Sasa tuko na maswali tunauliza. Kuna wamama hapa na wazee wako na shida ya magonjwa, wako na pressure,
wako na ugonjwa wa sukari, wanatumia madawa. Hiyo tangu saa 2 hawakubeba madawa. Walidhani watarudi nyumbani mapema waende kukunywa. Hii ni haki ya wananchi kweli? Kama governor ako na issues na MCA wake, sisi hatuna shida na yeye. Mbona umize sisi kwa shida ya mtu mmoja? Watu wamepoteza siku 2 mfululizo. Abamenye abo bono nigo basinyire buna bakwira abana babo kiskuru ikiagera kibasari icyo basemereti mbarewa. Sasa usuni ni kwamba Jumatatu shule inafunguliwa. Gavana tunauliza tutachukuacha watoto shule? Ulituambia utatupea hiyo cheki tuchukulie watoto shule. Sasa tutafanyaje gaki gavana? Tuone huruma gaki utusaidie. Hatuna pesa ya kuchukua ya kurudisha watoto shule. Tusaidie. Igobono bamusabire umugabana kubakonya n'abarayi bensemeyo kubarusia sobosoku chinga kibasariri chinga kichabo na kubaretera kibasari. Ni kwamba sisi kama wananchi wa area for sure like everything is in a mess. Every day we cry, every day we just do our best for RMC, for RMP and the rest kindly. So our governor kindly from Kisii County, please just like be with us like any kind of county governor, whichever place in Kenya, our dear governor. So from the area region MP, the RMCA, even the area governor kindly. You have totally messed up with our feelings at all. We have been here since yesterday. Also today we are here, but nothing has been totally done. You said that you are from Wamachoge, from whichever place you are, kindly address the nation, address us all. Youths, wazee hawa pia na mama wako area. Monday shule zinafunguliwa. Most of our parents, they rely on these checks from this home service ikabaji hapa kwa nyuma yangu. Kindly do the necessary from today, tomorrow even this Sunday. Before Monday, kindly give us a very clear forward, a very clear way so that for us we can know what's the real happening between you and this RMCA. Ngo report rigeta Seni Candizi TV korwa ward ya Boitangare constituency ya Bobasi editorial Njuli Kerubo. Bimuno mulikete ojuri Kerubo asorobo churwa senchira yo boikirano gotigana yo no moncho muligereria ni gabantu banete ko semigwane mono kwenekia nkonganya barako chinsemo chirikira sabe kwanyokirwa neriro bakubwatikana nembure nyinge gendrete gotwa okone tukoliara na baroki bakorokirwa se college ya KMTC chinsemo chirikia Kakamega obona banyara komena konyara kubeke miroberia ya komanyanka yeskuru ya berekego ikya aseke tambe na gochakie kyo mbekira nyara gosira mangana ya masomo asensemeyo omulikete Frida Kerubo na robo churwa senchira yo boime. Magega yogosoma ase skuru ya Kakamega KMTC aso mwaka bweliwe ya mochi mikienda emerongo kienda. Nigo aborokigwa vekosi ya nursing abo abakoroba bakumirana eliokomanya ngaikera oyomo aikire aso bugimobo. Okwana nigo bairera ekerenga kigeikaro ekyo. Torege gasomo chigo Jeremia Ogweri at the alumni ba Kakamega March 1999 class ba kolete nursing etwija kumirana na komanyana nganga itwikire ne chigas cheito kero mondo nga yikire na ande bono ekerenga geito nkeringa etotaete ko wansa ekeombe kumirana aga igasomo chioyo etwaruti county mbalimbali. Nigo bachakia ekiombe ekekera basire goikirania obokoreri nonyara bo nigo baba gochora abarai baratinye obokoreri bwekiombe kyo. Wono twabire tukuna kugamba ase WhatsApp group lakini tukararambia tumirane elinde tobange na kituranyara ko batogo konyana ase njinjera ao ase jinga kichigo chaguchi ase litukoria rero twanyara ko batogo kora to wanse kiombe na gokoro obochori bwaito abutwa nyara gochora ebyongosi byaito yugo chokonyara kabo bigotora ase kiombe keiga era twaranga mbieso kumurana rero egere tosange engana era tokonye gochimoto anto chake kiombe bunamba gusi anto genderere mutu next meeting igotoka bwatu mutinyu nane korengina litura kwana mangana mange tinga kecho boigo nigo bagokera obokoreri bwabo nonyena bo nigo basemia abantu gwetanga korwa ase amaroire chinga kechiga chimbura rero gotwomerana na colleagues bali twalenge college emo
aseng'enche yogosoma twagasomire chingaki chiabeire chinyinge twarora ng'ambuya taumerana aseng'enche yogokwana igoro yogosoma bwaitu nase togokora egasi naende bono muna moroche chingaki chiabeire chinkong'u iga kero okorigereria embura yabeire nyinge Kenya engima togosaba abanto baitu noe nang'aiga banyare kwebwaterana na goekonya aseng'enche ebinto biabeire ebikong'u erinde baoipuka amarwaire amange. Ase ensemo ya baibori nigo babasegeta na kogokera egetambukiro ekio bachakia eriokoegendereria ase babagania kogendera n'omoyo oyo. Egente gemwachakire mogenderere mobaisi kogetigira njiro ndetabaita moyo na intwe kero tugwete mogenderete igero mogoko monene nande oboro buya moroche nse twaikire yabeire enkong'u nonye nokorigia onyore ebesa yogosomeria abana. Chingaki echiga embure nyinge egendete koenekigwa nigo abanto babere bagosemigwa koba maiso eri gwetanga korwa ase okoirwa namache. Twabasabire ng'ano nasima gokora chigasi chiaino mobwate chigasi chiaino namagoka amaya mochigendi buya rigere ochibosi moche konyara koba mogokonya abana baino naende moroche embura buna yabukire mwerende kobwa mono chindoche konya gotambatambuka chindoche moroche bono muna chindoche nabo gochigoeta okage muna ne yana segetogoeta igasomo gokore kumbe na macharo ako. Frida Kerubo, Ndizi TV. Rimno mulikito Frida Kerubo hasaroboti rwa century yobekiro mwancho muligire bono maiga ya serikali konyara ko emirimo abalimu bali ba junior secondary school nigo kati abalimu bako bakorobekana sesemeli ya Nairobi konyara kwamelia serikali aso kulika abalimu abo asensemeli ya Kondagose contract gento bagania serikali enyare kulika abalimu abo asensemeli ya permanent and pension boniko chinga kicho baganire bo serikali kumulekera buna abalimu abange comment bali asensemeli ya junior secondary unenchire mu konyara gosiro murobuli yo CBC asaba abalimu abange baganire erikone kimuno muri osomurobire yonkanyaro goikirana asenchira ebonete naboni goba ya kwanense meli ya Nairobi ekarikire kyombe kyabali mukagendrete komochia serikali igoro yoko bali kabali mu abwa asenchire taboneta uma egane yokonyere kyombe kiriya kupet kyagandia serikali kanyara kubali kabali mu chiribwe 45 no yomo asense meli ya permanent gotatiga kubali kasense meli ya Kondagose contractor unenchire moyo yo konyara goikirania obokorere go kya sense meli ya CBC anemona sevira sibiribire junior secondary. Abana inchimba maetenga ntoirete kesi koti togaikari ekoti gatotebinga ya serikali nigeto ikaranserete mono nigego totesa igatebanga internship is what we call illegal wono igo abalimu bonsi JSS Kenya etwatebanga sukuru teyo ewiki egocha ingatogotigara bake serikali etwegasi under PNP igoro no twalinge Nairobi Street tokaminyoka kabisa tokwenda se oyo toligete gasi Nancy Macharia tore motebinga ngaki mama chigasi twakorire for one full year bosa utarego twakana toebesa yetu ekoti yatebire na inde bono nyogotete egasi yeito nyogotete ngatokorire gasi gaki twakane buno gwakana ababa minto tobwata masakara bwekaine twara abana ba minto bare JSS Junior Secondary School bagoteseka toigure birero byabo twambe na aliba usikaine banyaka bako bakonya engane ende nelinga twanyere mwana musika togo chamo ntogwenta kwandaka skuji je to changa chi primary chi secondary tuyendo ko baba obongaini tokosamia abana abo abaketo baorokererie egatokonya community tuno mugusi ntuna bantu ba JSS na ndi twachandekire mono ekineke buna twake buire iga etotagete ko make sure ngatiesi eyetorigete ya to compensate chibes chirietara twakana naende make sure ya to confirm koba permanent and pensionable egasto korabna abantu chibunda twakanu chibes chinge abo bande ba minto bakanu buyake gotobwa so twatebire enough is enough ebunda ya arosire nande ya arosire bobe kwata na moko na mintu ekero ibagari koiko kananse nyore ngatwanyo access with ya so yo muito gwato kuganya abo to kurangiri ngaya intu ga gari bagani kote riroro igonga egantango sabanga no bomu naende no kwanjani spirit ye tworo kidero yo gojamo in large numbers why koye nacha dote ngana bura otokonya maambia na maambiende nchekaro na chete skuru na chakerete yarenkuru ku Kariobangi note ali Kariobangi na chete mbwate lirube lakini skuru eta hiyo ngatabune skuru ngo chigali
ngasiemerwo chieseta keire koba ka number 1 ngachaka kwitia abana nkabasonera chi uniform bana bagacha nande bakaba bange bagakora buya. Intugu n'abarimu ba junior secondary, we are going through a lot. For humiliation in those staff rooms, so that's why you see us in the streets. Babo mari gai gorobaga itu chinungunu na baskari. Lakini it's because of what we are going through. So if at all onye ndiri masenga kwa union kupet. Onye ndiri abwateranete na whoever they call mbora anga na otwa yetu epanga Mwanchumu rinoko kwa serere kurasa wani waliwa junior secondary asibata yoruna wikchego cha sukuru kwa chiskuru bali kwa chikira nebirasi mwenye serikali tiriko igoko ni kwa wanyane chinga kibo igabanya gitali bagandrete korobekana litukulie meronge na gatano limo ekero bagandrete asomo girobo ne ngano mwanchumu rigeria igandrete kwa talibira mono abanyagetali baisa kwa ndumugiro abantu baganda asomo giro bari barati gale tali mangana mwanchumu rigeria bono kwa kirabo ngo kwa kromusmali mangana majia a century yobo ikirano se chinse chiga chawono botokoli tukeriga aliye kiumbo kya mangana dataka no mutumo komo kinkerana ninje ko twara mugeni mu ancho muri boigo orumanya samangana lengete siasa boiga sanga kye mu ligeti kergo kyomurai aiga se county ya Kisii mu ancho muri gere bonango kwanera Clifford Ratemo kurwase wodi ya ichuni nyerobono ichuni aiga tumulgen kyawerke okolekana nyeromo MC bwe wodi ya namona iketu muswada sebunga ne kumurekere gero yo kwese kwa ikomo konyu mugabana Robert Monda Aboigo mwancho ntikurigere na ryaga ndratema yo kurwechi basari ngiya kwane tu asoko kurwechi basari anne mono maiga yoko mwaligani yanka sio Chuck Wycliffe oyobono embanda siritadi ndo mwancho muligeria kolende oyoro kolekero kurwa sense mejo na tumanya mange kya kolekane tali siasa kole no kumulikira nkende to kolekana ngana to kobeka semesa tenani kyoliri asemara ko bayabono ayo na sege kerebosia kana ngochiko sangamo naye goika chinsa chiria inye isisano chiabono botokorto ko batanere gotera somo no imanyeriga koro kwa Lydia Mose kolende Petro ne Mokera kuranse de chibi chamuno lyo moncho muligeria no tarenere weekengoli nyirabona boko ndra ko chora ndizi TV ko betsen kiona mbeyemo asema mirani ali yakuza awards kuza KUZA okoli kali takuza KUZA otumogochia senamba eyemo isano nemo enoti eyemo kulikereta kuza likulikwa KUZA otumogochia seyemo isano nemo enoti eyemo nyero tuli kuna chwa kende gyonsi tuli wakana kende gyonsi nonya nesomuni intora kuliyoka noko nenseme ne kibuna kwanyarire wake kure yawo chora ndizi TV ne kiao namba eyemo jide kemerongo kyanda sese merongo ebere na kyanda sese to chiabono botuko tiganyora mache ko randa se kyumbu kyamangana ekyumbu gya siasa igoto suko magana no boli tuko nero